Rabbi Allahu Rabbi batuan kita Nabi Muhammad pangulu kita Isa panadi tolam sudaro assalamualaikum ya akiwani dengarkan kiasan kapada mandiri kulu nafsin sekatul mauti tiap-tiap yang bernyawa sakit jo mati indahlah dapat di benda lain lakinnya bakiro-kiro hari kiamat apabila tiba zaman berubah dari Nabi Asomatu hari tarabi dari matinya mangkola turun nangiya tangkas kayu-kayuan saumpama kapi di pusing angin tarabang kati wakatu itu ada jalan api kan mandayo insan bagage-gage alam lakallamanya walalarin indala dape mai momandai nyolalamu wala majompa bumi nalebanden binyo pija maka jo Madinah nyo na indah Baitul Muqaddis pulau suatu ada jal tadape lalu kasih itu ada basabah dengan suatu malaikat mambe beribu-ribu itu tandonyo kiamat berdiri alemu la hilang guru la mati tobat dan indah diterima lai elok lah tobat di zaman begini nah jangan menyasa kemudian hari semuanya lain kasih dana rami dah zaman lah maju dunia lah canggih oh samanya keluar HP nampak pakai TV HP layar sentuh cuci jari lah bisa kita lihat apa-apa nanti jadi walau di kampung awal walau di luar negari biar musibah walau tragedi walau nampiralah disakini ado nak pakai WA ado nak pakai FB tua jo muda laki-laki jo padu di dunia maya kau indah hati-hati baik jo buruk kau indah basisi oh lama suara jadi perselingkuhan aja kawin lari oh nikah di bawah tangan jo poligami namedo bana di kaum padosi di kaum perempuan sadama suami di dalam basuami inyo balaki kau sampai tasu kau sampai tak jadi hukumnya zina sama sekali kau indah tobat sebelum mati tangguhlah azab kemudian hari neraka jahannam malam nanti oh begini itulah
denan Salah pusakunan alamu di bajam batalan danyo basi ai badala arayo batapian mandi ilai baruma tatanggo yo de
dalam rasi oleh adonan sunyi. Oh pandanglah bijola di dalam kulit, di dalam bijola adonan hidup. Hujan tak basah Ade api talatoi, oh oi saudara lah cubalah timbang. Batang tubuh kita siap pun punan punyo. Tuhan mata
Hidui dalam beriman. dalam beriman mati nasuci masuk sarugo kampung yang rami Soal pengajian sekian saja, sekian dahulu kaji dibaca. sebagai sambungan onam putui nyocako lai putui basambung ladi muko basamu kanda iyo mama lana lalai lai sabanta nyocako Ide nang kini baitullah. ladi manuyo kanelonyo Ode nala putu ya la basambo. dari kamilan madu Ode nilang ala bacari. muko lai basamu Ode nala kini baitullah. malakan elonyo Karano nani onala hedanga. Iola cukuila denyo pulo Ade isi ionero makito orang sulamando kanamunyo. Iola uranan capek kakiringan pulo la di tangannya Odenan orang denan arif, iyo lagi bijaksana. Tahunan iyo lagi dahan, iyo akan laman ngimpo. Iyo tahulan diran yang akan mencucuk la denyo mako Idena laki niyo baitulah. Iyo de manulakan elonyo Odena la jokoyo na silawa. jadi lerasonyo Odila iniyo lawakato. Tadi sambolenyo juo Odina samula de manyambo. Iyo pasar la biaso Ala biasa nalanyo sajo de kami sama tukang la curito. Odelayo menjadi de pakaian memang sama dahulunya Ini baitullah. Tadi manu karancanyo Ala karano la hedang ala la la motala tanyo. Iyo olola na sila wedi antikan lanenyo sajo Ibarat balada. Elalawe rasonyo Ibarat bajala. Iyo makilo-kilo Ya dari kalada Alana letai tara Raso palu bercicir antara bidi dado. Babu minasana bapa dimanjadi Babu anak kambal. Lena karena rami Lena panjangnya omo. Lena murah rezeki Ya hai la joko di kami la jadi rasonyo la jadi rasonyo sekarang nangko. Elo tuantikan lesa hinggo iko Ayo pipa tala de petiti. Lele adola de mangato Lai jo pipa tanina. Dari orang ala tuo-tuo La jo pantona lana tarika. Memang adonan tasuo Lai ini la bunyinya. Dari kami lane madu La ditampi la dinarami. Ala di muku ala nama samu Tu angko di pariaman basa panana la kamu waro. Mulai pandai mencari Tuhan Alun di kaku Allah tarasu ya Allah.